Góror modde ki buli hoilé, yattu Folostinor ze tadimot larái cúru óiye, hé thaimot loti, alhamdulillah, Juhurbarottu, Pinangottu, Berattu, Kuantanottu, Kelantanottu, beca beci báiyainde modot goijjé Folostinor mazé. Te yaiyo de asé ehón hána fina loi héçe, faní loi, hána fina loi beca beci dukkót. Toi de asé añárar diyal ehónor kessú óibo de no, baade yó añára de asé, ekkán fura duniyar Baitul Mokoddosor mazé de asé, kafer ókkole de asé, Yuhudi Nasara de asé, añárar Folostinor musolmanor marer de híyanor mazé, añára de to zai no farir, añára híyanor mazé share gorí na. Ki buli hoilé, zetará Rohingya Malaysiar mazé asé, zetaráttu foicá hori asé, incállah bekkúne de asé modot gorí buli acá gorí mor. Toi modot de asé añára gronor mazé gorí, añára gronor mazé gorí, refugir kemot o gorí, maa baforé o gorí, honikka no goittó mana gorí dino. Zodi bekkúnottu de asé foicá hori asé, alhamdulillah, bec ar hom. Allar cúkuriya adai gorí, ze zagar mazé añárattu jihatot za foitto, zetó zai no farir, añára de asé Malaysiar mazé zetará así tará, zetaráttu foicá hori asé, bekkúne mili zuli ar de asé, ar motto kessú añára modot goríballa cesta gorí.